recording nam lena. Come on. Tini seng Tripura look phai sok pai jak I long try bilidr long try hataidr idro kabangma Tripura do phani kuroi nukung tongo kabangma backward jaga mo cameraman no koine phinda phungne bainai di national highway mo lama idro lama mo Assam Agartala road lai ang cameraman no koine yangtia I long try I hapong dro jottoni sala ki ha kuroi nukung dro seng sok pai jak ki ha bukuk si bukuk bai sing koroksalnya bo barai khlai bini nukung solai tong hadi cameraman no no barai khai nang nukung nin nok nukung solai tong kya sa jungno sai khana rogani bai khai solai jana yang baro ai laifang gan rok phali chai tong japli sarkar ni hoide kono kisu maya do maya borok rok lai nok rok hugrong manai tong nang khai borong manphung man ya phele ang saw sar maya khar maya kai akhai nini nin chala tori tong kare thi bejak thi phajang no akhai nang mane randi batar rok madi man maya nang kaisa parni gajeng se nang kaisa pung toi thok khai siro na kering ge borman ba akhai nin basar khai koijon tong arim basa tok ang bai baksa tongo birong mamang se saro kaisa soijona kagu akhai lekha rok bok pore pore master gai khamsu sa nongoi jalangai pore roi ton jakhaple togiro onoram school akhai mane tabok nok laifang gandri nang to saka laifang gandri tanai phalai chajago hine akhai aborok mane aborok khai bojanga ta nok tani labai Abalai neng ur hin samaya bolong paya sak berem no matan jago. ai bolong bolong Bolong. nong ne personal bolong de obo na ai bolong bolong Ai bolong se. oish Boraro. oh Akai lapang gandre tani phali sa jate peleu basa kaisa. Yati choi phayo. Bohang tak jagoi. Wati yo muinai na thangkang ke. akhai barakhe hamro khala Abakai chini irni long tari bileni. Subalai buthumni an to terong mohon. An to no bo ang to nijer hayong jago bono kema sano subalai buthumni saijo taijo bikhonoi bithi bathi pahani bono jiro bogro jakha bono saijo biro jakha bono kema sapung bono khakam jago bono maya khai jago ta khoktoi bukoktoi kaipung apatei kaipung apani saman ba ang bongo jago bobo kema sa saijo taijo bi ke khai jaka pli to akhai nini inok cameraman no koine nok ya phun man bago nini inok mo so man so tang romani nang tang mani doina ang no tang jaka pelai samani besar yaul salni romo yai berasi mi dongroi la jaka pele nukung jimi buroi la jaka pele nini rang bai habana koloi kon समय ke haba mana kol jago salnoi sarkar ni hotel mane nogro maya phle no maya naidi tahu bhorong nong nuhona bini nok rok rija nong nukung birat hamia जों सियो जे ताबक BJP सरकार बक कामांगमा जागा nok building roi tong किन्तु जे नांगमानि जागा ताबक सुजरा मानजि ह ननै नंग पारने बुंता जों खामु emo ka onoram hinjago onoram para I onoram para longtrai hapongo ताबक सुजरा माने काबांगमा borok rok nok manji hoto ho gas ho lai sindo kumar gas ho se sika oro sai jagya pu jagya nong maya hung maya no gona khai jagya hinoi angiro mui phalipung mui kiting phalipung sai to sinai ai basa dola salai pung hinoi ang long tarai phekya to khai kotul li angironi nengo bursamnak samanang kai obohina ang nogro nai ani bairo obohino neng BJP tok para botong bele BJP khane botongo mutha khane botongo
Ai bari telangka ang ronai ansi burodi obhino ang ronai ansi burodi ke roi peke pekha ar manbo maya no no nung to saka mane laifang gandrei tanai phali chajago hene obono nung phal pugoi phalai mane sal bas rok rang rok mane oblai thik kare ja kon som ke 200 phal mano kon som ke 150 bai pung matong kha kon som ke phal me pung ong kha o phal man kai u oba phle no toi rok khai toi kai u gari bai toi ro phai obini joto ongo khai la ja toi phle simi kya sorkar ne hoite manja phle no sorkon no hoite ke manja none phle ro kuarok kri dei mane tui Kerai lama kasa ce toy sau bolongo lama salu karen khai karen karen lai tong jago ang laja maya phele karen bodok singoi no karen lakai bo bini bai hinjang nai nung rangbo marogo hingkai mase ang oban bo ro maya khai toglai ladi lai hingjago si karen bodok singoi laja maya ai andar matong lai japle akhai nini koi jelo ka tongo hini samani khai abo kai ani koi jelo tong mani kai kam bol lalai mani phekara goi bo bola mani phekara ang bai botong yang kai bokai kya no kothai bokai bobo bini gijja no tong jago sika ang bai emen se kothong ja buri ganang basa kai sani bopha hingkai bol lalai mani tama phekara nglai lang obono ang bo sisok liya jang ba bo kono dino sikala phangching che bo birok bai la sangya aspun to borok bo nungya borok bo siya bono bo buri bai la sachongya hingkai toglai buri ganang basa ganang o kam khai mani phekara go bol lalai mani phekara goi bahajong romo hino rep ko sroi kya hingkai obani sapta kaisani pore kya no phaila padi hino ukil sakon ka pele ukil kolkha ongo khai sakon ka hingkai ang thangka hingkai ukil saba nung na hazara no nom garam basini borok ta hinai ke phasilang ase borok chari ujwa sa bo obji tong thotong jaya bele kondin kon chalo bini chehara na kese bo buriya ta konong thotong ya bini chehara desi si jago nung ta hinai ke phasilang nong garam basini borok hingkai phai lapadi burini bombo habai nung salani gajing phai lapadi hinai thamani se ang nogo phai sapai kya or thangoi no phai sapai kya hingkai jengai ke to ang rep ke sero yo hingkai ang ni mongso kai lai kya hingkai ang maham nai jelo nong ojo thotai ni akai bini mase maniya basano tam khain rep ke sro ya ke romro hinai ching ulta phile ke songnai a hinai ni mongso kai lai liya hingkai tokai 10 mase pura ongkha tokai belman kha u bong sakirok bo joto nungya jing osare nekhe tongma nungya chama nungya hinai joto ani o atijal bo tong phile toksing no saijok khainai o chublai buthumni bobo saijaka joto bobo batarok joto bong borok se o sakibo ai sai kya hingkai tokai belman kha belman ba se ang jabinda tikhle lai jamaya rang korini bas grok rang emne nang rang lai mane 10-15 হাজার kai ukel lai mano ning ukil tukil bo kya ma sarote de 10-15 হাজার lai nang janai ge gari bara gura bara ba bai 10-15 হাজার no rum jakha askai lai mano kya bonsang lai meya tobo ona dekha ke belman mani bo u noka tal sase kanang boka tok thain lai meya tokai thain lai meya kai ning saja de rojang no tama rojang no obona ar sai man liang bo salbai wana goi thui muktri thainai tong jago anglai asingno pele randi batta manja tong maya randi batta bo maya borok toi thokai boro nai kore garam basin borok hingkai ani ga sokai sindu kumar hingkai erokhai bo ai tong phai man chongkang kam maya kan kaijo maya hine rokhai no sai ma tong phai man chongkang kai khapangni taku bhura nokhana hana bini dukhuni korok bini nokhu korei rang puisa korei lekha pora ma poriya bini basarok emon dukho halai nongna phungnai naidi lama national highway emon national highway cameraman ko nyai pinda phung bai national highway i lama national highway ito je মন্ত্রী rok kabangma মন্ত্রী neta mla rok iti lai thang কিন্তু ই নগ্ন মন্ত্রী rok bok nugya dei na nuwo na tama mahasi bujmiya bini ba haide khlai tahok buhu rok no je i video no nainai rok no nok khwa khongni pha subani bai aro মন্ত্রী rok no ba je nainai rok no haide khlai i bukhukni nukhung no phai subani bai khwa khongni pha je mansak muitu no nonai muitu imo
Sani bai khlai mane na ble. Sani bagai bok mane tani malai mani. Borni tani lai? Gagrani. Gagra sora. Gagra sora ni kosto khlai muitu bok mane tani lai mani. Mubai se chai ma tongja bok arai khlai kosto. Bini bai jengbo joto chini tiprasa chubalai ni nangnai je kri rong no seng mati sanai. Joya kare nai tongdi Tripura lok hambai. Tin kapla rok